les voy a mostrar una forma de cómo liberar la mandíbula, liberar el estrés y también ayuda a nuestro cuello, ¿sí? Todas esas personas que tienen bruxismo, que aprietan los dientes durante la noche, vamos a liberar esta parte. Vamos a colocar nuestro dedo, abran la boca y van a encontrar aquí como un huequito. Entonces van a masajear, puede doler, ¿sí? Durante 1 minuto a 3 minutos. En ambos oídos, es adelante del oído, ¿sí? Prueben y van a ver cómo se relaja toda esta parte.